Автомашина ҫулӗсене юсас тата ҫӗнӗрен сарас ыйтӑва республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку тӗллевпе кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 500 ытла ҫухрӑм автоҫул юсама палӑртнӑ. Асӑннӑ программа еплерех пурнӑҫланнине пӗлме эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Шупашкар районне ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкар агломерацине тӗп хулапа пӗрлех Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкарпа Муркаш районӗсем кӗреҫҫӗ. Пирӗн ҫул ҫӳрев спутник хулари гидростроительсен бульварӗнчен пуҫланчӗ. Кунти ҫул тӑршшӗ 500 метрпа танлашать. Ӑна Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Виҫӗ ача амӑшӗ Елена Эвишева юнашар вырнаҫнӑ парк урамӗнче пурӑнать. Кунсерен ҫак ҫулпа иртсе ҫӳрет, малтанах питӗ йывӑрччӗ тет вӑл. С коляской, не с такой маленькой, а с большой. Хӗлле эпир пысӑк кимӗпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫулсем япӑхран виҫӗ хутчен урапасене улӑштарма тиврӗ. Кашни урапа вара 200 тенкӗ тӑрать. Гидростроитель урамӗнчи ҫула юсанишӗн пысӑк тав каласшӑн. Парк урамне те эпир юсасса шанатпӑр. Тепӗр чарӑну вырӑнӗ Анат Атӑл урамӗнче пулчӗ. Кунти ҫул кимӗ станцийӗ патне ҫитерет. Вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Гидростроитель урамӗнчи тата кунти ҫула юсама пӗтӗмпех Сергей Егоров предпринимателе шанса панӑ. Малалла эпир Шупашкар районне ҫитрӗмӗр. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программа тӑрӑх Янӑш ялне ҫитерекен ҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулсенчех тунӑ пулнӑ. Кӗҫӗн Турханпа Янӑш ялне ҫыхӑнтаракан ҫул тӑршшӗ икӗ ҫухрӑм ытларахпа танлашать. Пӗрре пӑхсан вӑл япӑхах та мар пек курӑнать, анчах та кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫине-ҫине тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Уйрӑмах автомашинӑсене сиен кӳрет вӑл. Кӗҫӗн Турханта паян 200 ытла ҫын пурӑнать. Кунсерен шкул автобусӗ ачасене Янӑшри пӗлӳ ҫуртне турттарать. Шупашкарпа район центрне ҫӳрекенсем те сахал мар. Автомашина хуҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, час-часах тимӗр урхамаха юсама тивет. Ку вара хушма тӑкак. Чи хӑрушши, паллах, ҫул ҫинче инкек сиксе тухма пултарасси. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта ҫывӑхра ҫырмара машинӑсем айккинелле каясран барьерное ограждение пулать унта пирӗн. Тоже вӑл техника безопасности пӑхса хӑварнӑ эпир ӑна, пӑхса тухнӑ чухне ҫул ҫинче. Школьный автобуссене унсӑрӑн стройматериалсене турттарса килеҫҫӗ. Июнь вӗҫне, ой, варринелле ҫаксене пӗтермелле пирӗн. Юсав ӗҫӗсене хӑш вырӑнта тата хӑҫан ирттерессине Мускаври ятарлӑ комисси тата вырӑнти халӑх ыйтнине шута илсе палӑртнӑ. Паян-ыран ӗҫсем Муркаш районӗнче те пуҫланӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.